Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita sebagaimana yang dijadualkan. Masih lagi dengan kitab ke arah atau hakikat dua kalimah syahadat. Pada hari ini kita akan bahas dari muka surat 100 hingga 136. Diharap para jamaah dapat mengikutinya dengan baik. Topik kita pada pagi ini adalah tentang jenis-jenis ibadat. Dan kita ikuti kemudiannya jenis-jenis tauhid. Ustaz ulang. Dua topik ini menurut penilaian Ustaz masih banyak lagi di kalangan umat Islam Nusantara yang kabur. Barangkali mereka tahu jawab ketika disebut apa tujuan manusia dicipta oleh Allah. Mereka boleh jawab agar kita beribadat pada Allah. Tapi bila ditanya berapa jenis ibadat kepada Allah, pada umumnya kabur. Yang kedua, yang ingin kita beri pencerahan pagi ini, kalau ditanya apakah akidah kita yang paling utama, dialah kunci syurga. Mereka boleh jawab, yaitu tauhid. Bila ditanya balik, ada berapa jenis tauhid? Mentauhidkan Allah itu ada berapa jenis? Pada umumnya umat Islam Nusantara kabur lagi. Okey. Dalam masa 1 jam lebih petang ini kita akan bahas dua topik ini. Topik besar. Pertama, jenis-jenis ibadat. Yang kedua, jenis-jenis tauhid. Ibadat diambil dari kata mengabdikan diri. Dari kata abdun. Ibadat diambil dari kata abdun, hamba. Lalu ibadat membawa makna menghambakan diri. Pada siapa? Kepada Allah. Perkara ini perkara yang paling mustahak
Ini sebagaimana dikatakan oleh sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud. Kalau surat Al-Fatihah itu adalah induk Al-Quran keseluruhannya, surat Al-Fatihah. Lalu beliau ditanya, apa pula induk surat Al-Fatihah? Kalau induk Al-Quran 30 juz surat Al-Fatihah, apa pula induk surat Al-Fatihah? Beliau jawab, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami menyembah. Hanya kepada Engkau kami beribadat. Ini menunjukkan kemuncak segala-galanya adalah ibadat. Sesuai dengan matlamat kita dicipta oleh Allah adalah untuk beribadat kepada Allah. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat 56 surat Az-Zariyat. 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Nah, bila ditanya apa makna ibadat kepada Allah, ada berapa jenis? Ini yang akan kita bahas. Ibadat ada 5 jenis. Mohon maaf hadirin dan hadirat serta para pemirsa sekalian. Di kawasan Ustaz, hujan sekarang sangat lebat. Guruh dan petir berbunyi dengan kuat. Ustaz harap para jemaah dapat mendengar dengan jelas dan baik. Kalau ada suara bising, mohon maaf. Itu bunyi guruh, bunyi petir, bunyi hujan yang sangat lebat di kawasan Sungai Besi. Okey. Karena pembahasan ini telah kita bahas berkali-kali, maka dalam kesempatan petang ini Ustaz akan jawab. Ustaz akan jelaskan secara ringkas apa makna ibadat. Ada berapa jenis ibadat? Sebagaimana kita sama-sama maklum, semua jenis ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Itulah kehendak iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau kami beribadat. Dia sama dengan makna kalimat tauhid. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Cuma apabila ditanya apa makna ibadat pada Allah, masih banyak lagi dari kalangan umat Islam di Nusantara, bila ditanya ibadat, yang terfikir oleh mereka salat, puasa, zakat, haji, umrah, nazar, sedekah. Jawaban itu belum tepat. Walaupun kita tidak nafikan itu semua adalah jenis ibadat. Tapi bila ditanya ada berapa jenis ibadat, jawabnya ibadat ada 4 jenis. Pertama sekali namanya ibadatul qalbi. Ibadat hati. Yang kedua namanya ibadatul lisan, ibadat lidah. Yang ketiga ibadatul badan, ibadat badan, jasmani. Dan yang keempat ibadatul mal, ibadat harta. Itu baru betul. Ada lagi setengah ulama menambah.
Ibadat yang kelima, yaitu ibadatul badan wal mal. Ibadat badan dan harta, yaitu haji dan umrah. Badan ini mesti hadir di tanah suci. Badan. Dan untuk sampai ke sana kita memerlukan duit atau harta. Dia adalah gabungan dari ibadat badan dan harta. Kita mesti tawaf, kita mesti sa'i, kita mesti ukuf di Arafah, kita mesti melontar jamarat. Semuanya itu di tanah suci. Okey. Sekarang kita ingin bahas ibadatul qalbi. Ibadat hati. Apa contohnya? Al-mahabbah, cinta. Itu urusan hati. Yang kedua, al-khauf, takut. Itu urusan hati. Yang ketiga, ikhlas, keikhlasan. Itu urusan hati. Yang keempat, tawakal, berserah diri. Itu urusan hati. Yang kelima, as-sabru, sabar. Sabar, lagi-lagi urusan hati. Kita buat contoh di sini. Ibadat hati dengan cinta, dengan takut, dengan ikhlas, tawakal. Dan yang terakhir tadi, sabar. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz kesemuanya itu dikatakan ibadat hati, memanglah kami tahu sabar urusan hati, tawakal urusan hati, ikhlas urusan hati. Tapi mengapa itu semua dikategori, diklasifikasi sebagai ibadat? Senang jawabannya. Sebab semuanya itu mesti ditujukan hanya kepada Allah. Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau saja kami beribadat. Oleh sebab itu bila kita ikhlas, ikhlas mesti karena Allah. Bila kita takut, takut mestilah karena Allah. Kalau kita cinta, cinta mestilah karena Allah. Tidak salah mencintai pasangan, apalagi mencintai Rasulullah. Tapi semua cinta kita kepada Rasulullah, kepada ibu bapa, kepada alim ulama, guru-guru agama kita, kita memang cinta, tapi namanya cinta karena Allah. Allah yang suruh mencintai mereka. Itu tidak merosak ibadat hati kita. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam bab cinta, tidak sempurna iman seseorang. Ustaz ulang, tidak sempurna iman seseorang sehingga dia cinta kepada orang yang Allah cintai, sehingga dia membenci terhadap orang-orang yang Allah benci. Betul tak? Allah sangat cinta pada Nabi Muhammad. Lalu kita pun cinta kepada Nabi. Betul tak Allah suruh supaya kita cinta pada ibu bapa? Tetapi bila sebaliknya,
pada penyebar-penyebar syirik dan khurafat serta bid'ah dari kalangan guru-guru agama. Kita sayang dan kita cintai, rosak iman kita. Kita mesti sayang dan mencintai guru-guru yang mengajar kita berdasarkan Al-Quran dan Sunnah, sebab itu yang Allah suruh, itu yang Rasul suruh. Tiba-tiba kita pula sayang kepada penyebar khurafat, syirik, bid'ah, rosak iman kita. Bila bercakap tentang cinta, cinta kepada Allah dan Rasul mesti mengatasi segala-galanya. Begitu juga sabar. Kita buat contoh yang kedua, sabar. Kita sabar karena Allah. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam banyak ayat, innallaha ma'as sabirin. Antara lain ayat 153 Al-Baqarah. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Maknanya Allah suka. Itu sebabnya sabar terbagi tiga. Sabar dalam melaksanakan perintah Allah, sabar dalam menjauhi larangan-larangan Allah, dan yang ketiga, sabar terhadap ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan ke atas kita. Sabar. Sebab itu sudah ditetapkan oleh Allah sejak azali. Begitu juga takut. Takut mesti karena Allah. Sebab takut itu termasuk di dalam ibadat. Kita tidak boleh takut kepada sesama makhluk. Hanya saja perlu diketahui, takut ada dua macam. Ada namanya takut adat. Adat maknanya kebiasaan. Takut mendekati ular, biasanya ular mematuk. Takut mendekati beruang atau singa, biasanya singa akan menerkam, mengoyak. Itu namanya takut adat. Adatnya binatang-binatang itu dapat membahayakan kita. Takut seperti itu tidak merosakkan akidah. Dan ada satu lagi namanya takut khurafat. Bila akan pergi keluar rumah, tiba-tiba bersin di muka pintu, lalu tak jadi pergi. Sebab orang tua-tua kata, bila pergi juga nanti akan ditimpa musibah dalam perjalanan. Itu namanya takut khurafat. Takut macam itu boleh merosakkan akidah. Okey, itu di antara contoh ibadat hati. Mengapa ada ibadat hati? Seperti ikhlas, cinta, takut, sabar, tawakal. Sebab semua ibadat-ibadat tersebut mesti ditujukan hanya karena Allah atau kepada Allah. Ustaz tambah satu lagi. Wa 'alallahi faltawakkalul mutawakkilun. Hendaklah hanya kepada Allah lah tawakalnya orang-orang yang beriman. Tawakal termasuk ibadat hati. Tak boleh bertawakal kepada semua manusia. Aduh, kalau saya tidaklah dibantu oleh si fulan itu, tak makan saya. Untung ada si fulan, dah mula rosak akidah. Sebab yang memberi kita makan adalah Allah. Hati-hati. Ini yang Ustaz maksudkan. Karena pemahaman orang-orang kita di Asia Tenggara terlalu membatasi ibadat itu hanya salat, puasa, zakat, haji, dia tidak melihat ini semua boleh membawa syirik.
Bila keikhlasannya tidak karena Allah, syirik. Bila cintanya tidak karena Allah, itu namanya syirik. Yang dipanggil dengan syirkul mahabbah, syirik cinta. Bila ketaatannya kepada seseorang melebihi daripada ketaatannya kepada Allah, itu namanya syirkut ta'ah, syirik taat. Itu nanti kita akan pelajari pada buku Akidah jilid 1, ada 8 syirik besar. Ada namanya syirkut doa, ada namanya syirkul mahabbah, ada namanya syirkut tasarruf, ada namanya syirkul hakimiyah. Baik. Kita berpindah kepada ibadat yang kedua. Apa dia ibadat yang kedua? Ibadatul lisan. Seperti berdoa. Jangan berdoa kepada selain Allah. Minta-minta pada tuan guru yang sudah mati, minta-minta pada keramat, minta-minta pada kuburan, walaupun kuburan-kuburan itu kuburan keramat, walaupun kuburan itu kuburan yang dikatakan kuburan wali, walaupun kuburan itu kuburan habib-habib. No. Doa adalah ibadat. Itu sebabnya Allah sebut, wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Tak boleh minta pertolongan kepada selain Allah. Kecuali dalam hal-hal yang manusia boleh bantu. Kawan, tolong datang ke rumah. Saya hendak geserkan almari saya, beratlah. Boleh tak tolong datang ke rumah dengan anak-anak? Boleh. Itu sebab itu dalam kemampuan manusia. Kawan, boleh tak tolong saya pinjam duit 300 sebab saya betul-betul keputusan sekarang ini. Kehabisan duit. Itu boleh sebab itu dalam kemampuan manusia. Tapi bila minta sesuatu yang manusia tak mampu, yang hanya mampu melakukannya hanya Allah, minta anak laki-laki, minta anak perempuan, minta anak, tak boleh minta pada keramat-keramat, tak boleh minta pada bomo-bomo. No. Satu baru contoh ibadatul lisan. Doa, termasuk isti'adzah, mohon perlindungan. Mesti memohon perlindungan kepada Allah. Sebab isti'adzah termasuk doa. Bismillah, dengan nama Allah. Memulai sesuatu. Makan ke, minum ke, menulis. Mesti dengan nama Allah. Sebab itu termasuk ibadat lisan. Istighasah. Istighasah maknanya mohon dilindungi dari malapetaka. Tak boleh minta kepada sama manusia. Hatta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tidak boleh istighasah. Itu sebabnya lirik lagu dari Indonesia, Aghithni ya Rasulullah. Tolong kamu selamatkan aku daripada malapetaka ya Rasulullah. Ulama golongkan itu sebagai syirik. Liriknya itu mengandung permintaan kepada Nabi Muhammad. Sedangkan istighasah itu adalah ibadat. Dan ibadat tidak boleh ditujukan kepada selain Allah. Nabi Muhammad bukan Allah. Apalagi minta pertolongan kepada bomo, dukun, tukang tilik, tukang tinong. Semuanya itu dalam kategori syirik. Akibat tidak memahami makna ibadat dan jenis-jenis ibadat, selama ini yang mereka tahu ibadat itu salat, puasa, zakat, haji. Tak tahu ibadatul qalbi termasuk sabar, harap, tawakal. Tidak tahu ada ibadatul lisan, isti'adzah, mohon perlindungan, doa, basmalah, istighasah. Itu adalah ibadat. Karena selama ini tidak belajar
tak pernah dengar nama istighatsah. Akhirnya terlibat. Ingat hadirin dan hadirat, orang yang jahil dalam urusan agama, termasuk yang tak tahu pembahagian ibadat, sangat mudah dikuasai oleh syaitan. Tak pasal-pasal jatuh dalam syirik. Dan itu matlamat utama para syaitan. Sebab Allah sebut dalam Al-Quran, ayat 65 dari surat Az-Zumar, atau ayat 63, la in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu, dan kelak kamu di akhirat pasti termasuk orang-orang yang rugi. Apa sebab? Sebab telah buat syirik. Mengapa buat syirik? Karena jahil, tak mau belajar agama. Lebih-lebih lagi bab akidah. Ini pembahasan 2 kalimat syahadat, ini bab akidah. Ilmu sangat mustahak. Begitu juga masalah takut. Kita tidak boleh takut kepada sama makhluk. Hanya saja secara adil, kata ulama akidah, takut terbagi 2. Kita dah jelaskan tadi. Bila takut terhadap orang yang zalim, yang biasanya membunuh, insya Allah itu tidak sampai membatalkan atau merosakkan akidah. Takut mendekati ular, takut mendekati harimau, takut mendekati beruang. Sebab biasanya binatang itu akan menerkam. Itu namanya takut adat. Adat maknanya kebiasaan. Takut memperbaiki barangan-barangan elektrik yang rosak. Sebab biasanya aliran elektrik itu mengejut. Takut. Tapi yang tak boleh adalah takut khurafat. Dapat saja giliran interview, giliran turn yang ke-13, tak maulah. Angka 13 tu angka sial. Lebih baik saya tak mau di interview. Nanti sial. Dapat plate number kereta atau motor angka 13 ke, atau angka tertentu yang dianggap tidak baik, keyakinan seperti itu boleh membawa kepada syirik. Sebab itu namanya takut khurafat. Sedangkan takut termasuk dalam ibadat. Termasuk kenan. Bila seseorang membunuh binatang di hutan, ular umpamanya, atau apa sajalah binatang, sampai di rumah diberitahu pada istri. Istri terkejut. Abang, saya sedang hamil, bang. Nanti jangan-jangan anak kita cacat. Abang sudah bunuh itu. Lalu itu saja yang merundung, yang jadi pemikiran. Betul, bila anak itu lahir nanti akan cacat. Ini namanya dalam agama dengan tiara, yang kita panggil dengan kenan. Tak boleh takut macam itu. Itu sebabnya Nabi ajar, kalau kamu sedang takut seperti itu, segera berdoa kepada Allah. Apa doa yang diajar oleh Nabi? Allahumma la ya'til hasanati illa anta, wa la yadfa'u sayyiati illa anta, wa la hawla wa la quwwata illa bika. Ya Allah, tidak ada yang dapat mendatangkan kebaikan untuk kami kecuali Engkau. Tidak ada yang boleh menolak bahaya menimpa kami kecuali Engkau. Tidak ada daya kami, tidak ada kekuatan kecuali dengan izin Engkau. Oleh sebab itu, selamatkan saya dan anak saya dalam kandungan, ya Allah. Kata Nabi, bila itu kamu baca, kamu akan selamat. Semua ada di dalam agama. Tinggal masalah belajar atau tidak.
Ustaz ada sebut itu doa tersebut di dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2 dalam bab tiyarah. Okey. Kita teruskan dengan ibadat yang ketiga. Ibadat lisan. Sudah ya, ibadat lisan sudah. Yang kedua itu ibadat lisan. Seperti tadi doa, isti'azah, istighasah, termasuk zikir, itu juga termasuk ibadat lidah, termasuk tasmiyah, isti'azah, istighasah. Nah sekarang kita masuk ibadat badan. Ibadatul badan. Salat, puasa. Nah, ini sangat mudah kita fahami. Memang itu ibadat pun. Jihad fisabilillah. Ibadat badan. Berdakwah. Ibadat badan. Perlu kepada badan yang sehat. Dalam bertindak, dalam berdakwah, dalam berucap. Semuanya mesti kita lakukan lillahi ta'ala. Karena Allah semata-mata. Sebab ibadat badan, puasa mesti karena Allah. Salat mesti karena Allah. Berjuang, berjihad, berdakwah mesti karena Allah. Nah ini kita dah biasa dengar. Yang kita kurang biasa dengar, ibadat pertama dan ibadat yang kedua tadi. Yaitu ibadat hati. Dan yang kedua, ibadatul lisan. Hadirin dan hadirat, sedikit pencerahan. Apa dia Pak Ustaz? Ada orang yang mengatakan, bukankah iyyaka na'budu? Hanya kepada engkau kami beribadat. Wa iyyaka nasta'in. Dan kepada engkau kami memohon. Coba lihat, setelah menyebut ibadat, kita sebut pula memohon atau meminta. Bukankah itu membawa makna dua yang berbeza? Ibadat lain, memohon, meminta, berdoa lain. Ustaz ulang sekali lagi. Ada setengah-setengah loya buruk. Mereka yang tidak faham. Ibadat lain, berdoa itu lain. Dijadikan ayat tadi sebagai dalil. Sebenarnya dalil yang mereka gunakan itu beribadat kepada seseorang memang tak boleh. Tapi kalau memohon, beribadat kepada kuburan keramat memang tak boleh. Rukuk, sujud. Tapi memohon kepada orang-orang saleh yang ditanam di kuburan itu boleh. Buktinya, iyyaka na'budu, hanya kepada engkau kami beribadat. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada engkau kami memohon, berdoa. Bukankah disebut berasingan ibadat lain, memohon lain? Bukankah ini memberi makna memohon bukan ibadat? Ini namanya loya buruk. Sebab kaedah dalam bahasa Arab, kaedah dalam ilmu tafsir, apabila yang menyambung adalah bahagian daripada yang disambung, A dan B, yang menyambung itu B, yang disambung itu A.
A dan B. Dalam kaedah ilmu balaghah, dalam kaedah ilmu retorika bahasa Arab, terkadang-kadang bila B yang menyambung daripada A dan B, bila ternyata B itu bahagian daripada A, ia menunjukkan bahawa yang menyambung itu adalah bahagian A yang sangat penting. Bukan berbeza A dengan B, tapi B itu adalah bahagian A yang sangat penting. Melalui contoh barangkali mudah kita faham. Allah berfirman, Hafizu ala salawati wassalatil wusta. Peliharalah salatmu dan salat yang di tengah, dan salat yang di tengah. Nabi ditanya, salat tengah itu salat apa ya Rasulullah? Jawab Nabi, salat asar. Bukankah asar itu termasuk salah satu salat 5 yang wajib kita laksanakan? Mengapa disambung dengan salat asar, padahal asar sudah disebut? Ini jawabannya. Berlakulah kaedah tadi. Apabila yang menyambung itu bahagian daripada yang disambung, maka faedah penyambungan itu menunjukkan dialah salat yang paling penting dari salat yang 5. Sebab itu bila kita tafsirkan menurut tafsiran Nabi, ketika ditanya apa itu salat yang di tengah, Nabi jawab salat asar, maka ayat tadi membawa makna, peliharalah salatmu yang 5, yaitu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, dan asar. Ini memberi isyarat salat asar adalah salat yang paling penting. Bukan bermakna salat asar bukan dari bahagian salat yang 5 tadi. Itu sebabnya jemaah, mana-mana yang belum salat asar, salat sekarang. Sebab ceramah kita akan habis menjelang jam 7. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyatakan betapa pentingnya salat asar pernah menyebut kepada orang yang sedang melakukan salat asar, sudah penghujung waktunya, dekat-dekat maghrib. Apa kata Nabi? Tilka salatul munafiq. Itu adalah salatnya orang munafik, hipokrit. Dan Nabi tidak sebut, tak pernah sebut begitu terhadap salat-salat yang lain. Ustaz buat contoh lain. Ini dah dekat dengan Ramadan. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan Jibril. Roh di sana dengan makna Jibril. Dalam Al-Quran, roh ada 2 jenis. Ada roh dengan makna nyawa, yang apabila dicabut manusia mati. Roh juga. Sebagaimana firman Allah ayat 185,
dari surat Al-Isra atau ayat 85 dari surat Al-Isra. Yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Mereka bertanya kepadamu tentang roh. Hai Muhammad, jawab, roh adalah urusan Tuhanku. Itu satu, roh dengan makna nyawa. Roh yang kedua dalam Quran dengan makna Jibril. Itu sebabnya Jibril dipanggil Rohul Qudus. Roh yang suci. Lalu bila kita ingin tafsirkan ayat tadi, tanazzalul malaikatu warruh fiha biizni rabbihim min kulli amr. Turunlah di malam Lailatul Qadar malaikat-malaikat dan roh. Roh di sana dengan makna Jibril. Betul tak Jibril adalah salah seorang daripada para malaikat juga? Tapi dengan adanya dan Jibril, menunjukkan Jibril itu adalah malaikat yang paling penting. Sehingga dia digelar sebagai penghulu semua malaikat. Nah, banyak lagi sebenarnya kalau kita ingin bawa dalil-dalil dari Al-Quran untuk menguatkan kaedah tadi. Bila yang menyambung itu bahagian daripada yang disambung, menunjukkan bahawa yang menyambung itu adalah bahagian yang paling penting daripada yang disambung. Nah, dalam hal ini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau kami beribadat dan hanya pada Engkau kami memohon. Ini memberi makna doa atau memohon, dia adalah bahagian ibadat yang paling penting. Bukan dengan makna ibadat lain, memohon lain. Itu semua kata-kata yang mengarut dari setengah-setengah ustaz. Kita ke kuburan berdoa, bukan beribadat. No. Tak belajar tafsir. Tak belajar akidah. Boleh menyesatkan orang. Apa salah minta kepada orang yang sudah mati? Lihat, bila akidah tidak dikaji, sangat mudah kita tergelincir dari siratal mustaqim. Sangat mudah kita dikontrol oleh syaitan. Itu sebabnya Nabi bersabda, satu orang yang alim lebih ditakuti oleh syaitan dari 1000 orang yang banyak beribadat tapi jahil. Jadi berbalik kepada persoalan. Ibadat itu adalah, memohon atau berdoa itu adalah bahagian daripada ibadat. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dengan dalam hadis sahih. Apa dia? Ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itu adalah ibadat. Itu sebabnya kita tak boleh berdoa kepada selain Allah. Mesti kepada Allah. Kepada malaikat ke, kepada jin ke, kepada Nabi Muhammad ke, kepada orang wali-wali Allah ke, kepada orang-orang saleh ke. Tak boleh. Salah-salah kita boleh terjerumus di dalam syirkut doa. Sebab doa itu ibadat. Okey. Nah, kita masuk sekarang ke jenis ibadat yang keempat, yang ibadatul mal. Ibadatul mal, ibadat harta. Semua kita tahu zakat, sedekah, infak, wakaf,
termasuk nazar. Walaupun kadang-kadang kita lihat pada hari Jumaat banyak orang yang bernazar dengan hanya setandang pisang, sesisir pisang, itu harta juga. Apalagi pada hari Jumaat banyak tempat kita lihat pada hari Jumaat banyak yang datang bawa nasi lemak, bawa dalam minuman yang bermacam-macam untuk bagi orang yang salah. Andai kata yang dia bagi itu disebabkan karena nazarnya, bila anak saya yang COVID-19 sembuh, saya bernazar untuk letakkan 20 bungkus nasi lemak di Masjid Anu. Ternyata seminggu kemudian sembuh. Wajib hukumnya. Betul tak? Nasi lemak itu walaupun RM1, RM2 atau RM3 satu bungkus. 10 kan namanya duit juga, 30. Kalau 20 bungkus kan dah jadi sampai RM40-50 juga, duit juga. Itu namanya ibadatul mal, ibadat harta. Termasuk juga ibadatul mal ala penyembelihan binatang. Semua mesti karena Allah. Tidak boleh sembelih binatang karena takut diganggu oleh hantu, tidak boleh diganggu oleh jin. Lalu kita sembelihkan kambing atau kerbau, gantungkan kepala kerbau di ujung tanjung supaya jin-jin kawasan itu tidak mengganggu projek jembatan yang kita akan buat menyeberangi sungai. Semuanya itu boleh membawa kepada syirik. Tapi kalau sekedar menyembelih kambing atau kerbau, bawa atau ajak orang-orang kampung persekitaran untuk makan bersama, bukan karena takut jin, tapi takut piling yang kita buat, debu pembangunan yang kita buat, jembatan menyeberangi sungai dapat mengganggu ketenteraman orang-orang di sekitar. Itu tidak mengapa. Itu boleh. Tetapi apabila kita sembelih takut diganggu oleh makhluk-makhluk halus, sebagaimana yang dinasihatkan oleh bomo dukun tertentu, kalau kamu mau projek kamu itu berjalan dengan lancar, kamu mesti sembelih kambing ke, kerbau ke, gantung kepalanya di ujung tanjung, beri makan jin-jin itu supaya mereka tak ganggu, syirik hukumnya. Begitu kata ulama akidah. Banyak yang kita perlu tahu sebenarnya dalam hidup ini supaya selamat akidah kita. Ini kita baru sebut secara garis besar saja, belum secara detail. Jadi ibadat harta termasuk zakat, termasuk sedekah, termasuk nazar, dan juga termasuk penyembelihan. Lihat muka surat 134. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Ustaz tadi ada sebut ibadat ada 4 jenis.
Itu yang popular. Walaupun ada yang menambah 5 gabungan ibadat badan dan harta, iaitu haji dan umrah. Sekarang kita sudah tahu yang namanya ibadat yang kesemuanya mesti ditujukan hanya kepada Allah, tidak kepada lain. Membuat kita mesti tahu apa itu ibadat. Sekali lagi, ibadat bukan sebagaimana anggapan orang ramai, salat, puasa, zakat, haji. No. Ada yang namanya ibadat hati. Ini tak begitu popular, tak begitu familiar dalam masyarakat. Berapa banyak masyarakat kita yang bertawakal kepada selain Allah. Padahal Allah sebut dalam Al-Quran, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hanya kepada Allah hendaknya bertawakal orang-orang yang beriman. Hanya kepada Allah. Tak boleh serah diri kepada manusia. Termasuk cinta, termasuk takut, termasuk ikhlas, termasuk harap, raja, termasuk khauf, takut, termasuk sabar. Sungguh banyak orang yang tak faham bahawa sabar itu salah satu jenis ibadat. Sekarang kita dah tahu dah. Untuk mendapat penjelasan lebih lanjut, silakan baca. Itu namanya ibadat hati. Juga masih banyak dari kalangan masyarakat kita yang menyebut berdoa itu lain, ibadat lain. Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam Al-Quranul Karim, bahwa sikap demikian adalah sikap penyembah berhala zaman jahiliyah. Dalam Quran Allah sebut, apa kata Allah? Ya Muhammad, apabila kamu katakan kepada penyembah-penyembah berhala, jangan kamu sembah kuburan-kuburan itu. Jangan kamu sembah kuburan-kuburan itu. Sebab banyak di antara mereka yang menyembah kuburan. Lalu Abu Jahal, Abu Lahab akan menjawab, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Apa kata mereka? Hei Muhammad, kami tidak beribadat pada kuburan-kuburan itu illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kami datang ke kuburan mereka ini supaya mereka dekatkan diri kami kepada Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Allah ceritakan dalam Al-Quran, apabila hai Muhammad engkau larang mereka, jangan kamu sembah kuburan-kuburan itu. Mereka jawab, ma na'buduhum. Hai Muhammad, jangan salah faham. Kami tak menyembah kuburan itu.
orang-orang yang baik dalam kuburan itu kami tak sembah. Illa kecuali tujuan kami datang ke sini liyuqarribuna ilallahi zulfa. Supaya mereka itu mampu dekatkan kami dengan Allah dengan sedekat-dekatnya. Abu Jahal, Abu Lahab dan konco-konco menafikan yang mereka tidak menyembah kuburan keramat. Kuburan orang-orang saleh. Orang-orang yang baik. Mereka tidak. Kedatangan mereka semata-mata supaya orang dalam kubur itu mendekatkan diri mereka dengan Allah. Hadirin dan hadirat, sila renung. Terdapat tak hari ini sesetengah pakcik makcik? Kalau ditegur, pakcik, jangan sembah-sembah kubur keramat itu. Jangan sembah-sembah kuburan wali songo. Wali ini, wali ini, wali ini. Jangan sembah kubur Habib Noh di Singapura. Jangan sembah kubur keramat-keramat di Pulau Besar Melaka. Kalau ditegur, apa yang pakcik-makcik itu akan jawab? Kami bukan menyembah, Pak Ustaz. Kami hanya berdoa di atas kuburan itu supaya wali-wali itu sampaikan hajat kami kepada Allah. Supaya orang-orang saleh di dalam kubur-kubur itu dekatkan kami dengan Allah. Betul tak? Jawaban itu exactly jawaban Abu Jahal, Abu Lahab di zaman jahiliyah. Akibat tidak belajar ilmu akidah, gara-gara tidak belajar tafsir Al-Quran, padahal sudah tertera dalam Al-Quran kisah yang sama. Berlaku hari ini perkara yang sama. Padahal mengaku muslimah, tapi buat amalan sama betul dengan amalan penyembah-penyembah berhala di zaman jahiliyah. Apa sebab? Ibadat lain. Ini mohon lain. Ini yang Ustaz katakan tadi. Okey. Andai kata itu pernah terjadi zaman-zaman silam, mudah-mudahan ia tidak berulang lagi. Tak ada masalah. Dulu kita dalam kejahilan. Hari ini kita sudah tahu bahawa perkara itu tak boleh. Tobat pada Allah. Selesai masalah. Karena itu dosa besar, syaratnya ada 3 tobat yang diterima. Jangan datangi lagi kuburan-kuburan keramat sambil memohon. Yang kedua, mesti menyesal. Dulu saya jahil, Pak Ustaz. Saya tak dengar lagi ceramah seperti ini. Yang ketiga, pasang azam, tekad yang bulat untuk tidak ulang lagi perbuatan masa silam. Selesai masalah. Di sini, untungnya kita yang mau belajar, mau dengar. Cuma sebagaimana yang Ustaz sebutkan pagi tadi, dalam bab ummatan wasata, kita mesti adil. Adil maknanya pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Ingin mendapat bimbingan dalam akidah, tanya orang yang pakar akidah. Apalagi orang itu sudah tulis buku-buku akidah. Ingin tahu tentang tafsir, tanya orang yang mengajar tafsir. Malah sudah tulis pula buku tentang tafsir. Jangan belajar pada guru-guru yang merapu. Bila ditanya tentang dalilnya Quran Sunnah, jangan tanya, kamu tak percaya aku kah? Itu maknanya
kita tidak berlaku adil. Sebab kita belajar agama tidak meletak pada tempatnya. Bila rosak handphone, jangan pergi ke workshop kereta. Pergilah orang yang memang pakar perbaiki handphone. Tak perbaiki kereta yang rosak. Jangan pergi ke tukang kayu yang membuat pintu kursi. Bukan. Meletakkan sesuatu pada tempatnya, tanyalah sesuatu kepada orang yang memang ada kepakaran dalam bidang itu. Ini yang dimaksudkan dengan ummatan wasata. Adlun wa khiyar. Iaitu umat yang pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Adalah termasuk tidak adil namanya. Belajar Islam bab ibadat saja, akidah diketepikan. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajar akidah 12 tahun pertama sebelum adanya salat, sebelum adanya puasa, sebelum adanya zakat. Itu sebabnya kita ulang entah berapa kali buku tentang ini. Itu matlamatnya. Sebab cara pembelajaran Rasulullah, akidah dulu, 2 kalimah syahadat dulu. Sebagaimana urutan dalam rukun Islam, baru ada salat, puasa, zakat, haji. Bila 2 kalimah syahadat tidak diperkemas, besar kemungkinan salat, puasa, zakat, haji Allah tak terima. Karena asyhadu an la ilaha illallah tak kemas, maknanya keikhlasannya tidak mantap dalam beribadat, salat, puasa, zakat, haji. Bila wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, besar kemungkinan ibadatnya tidak mantap. Sebab ibadat selain ikhlas mesti ikut cara Nabi. Bukan cara guru, cara Nabi. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pedoman kita, panduan kita dalam segala-galanya. Khasnya dalam bab ibadat, dalam bab berakidah. Ini belum lagi kita bila bercakap tentang makna siratal mustaqim. Jalan Nabi, jalan siddiqin, syuhada dan salihin. Kita pula ambil yang terakhir, salihin. Yang kadang-kadang tak berapa saleh. Bila ditanya dalil, dibentak. Itu bermakna anda sedang meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Islam bukan agama nenek moyang. Islam agama Allah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi hanya menjamin pengikutnya, umatnya tidak akan sesat selagi kembali pada Quran dan Sunnah. Allahu Akbar. Nah, setelah ibadat, kita dah faham ada ibadat hati, ada ibadat lidah, ada ibadat badan, ada ibadat harta. Sekarang boleh tak Ustaz beri sedikit pencerahan tentang tauhid? Mengesahkan Allah. Tauhid pula ada 3 jenis. Betul kita mesti mentauhidkan Allah. Yang kita mesti tauhidkan Allah itu dari sudut mana Pak Ustaz? Ada 3 sudut. Ada 3 angle Allah mesti kita tauhidkan. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan Allah,
Tauhid itu namanya tauhid rububiyah. Dari perkataan Rabb muncul akhirnya rububiyah. Siapa yang mencipta langit? Allah. Sebab mencipta itu perbuatan. Siapa yang menurunkan hujan? Allah. Siapa yang menghidupkan dan mematikan? Allah. Siapa yang mampu melambatkan atau memanjangkan umur atau mempercepatkan kematian? Allah. Siapa yang mentadbir alam ini? Menurunkan hujan, panas, gempa bumi, tsunami, jerebu. Kita jawab Allah. Sebab itu menyangkut perbuatan. Bila menyangkut perbuatan, dia dipanggil tauhid, tauhid rububiyah. Bapak-bapak dan ibu-ibu jangan marah kalau ustaz katakan sekedar memiliki tauhid rububiyah jangan terlalu bangga. Anda belum tentu lagi jadi muslim, muslimat. Belum tentu. Apa sebab Pak Ustaz? Orang kafir juga ada tauhid jenis itu. Tak percaya. Lihat di dalam surat Luqman. Lihat dalam surat Al-Hadid. Allah Subhanahu wa taala sebut. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Jika kamu, hai Muhammad, tanya kepada penyembah-penyembah berhala itu, siapa yang mencipta langit dan bumi? Penyembah-penyembah berhala itu, termasuk Abu Jahal, Abu Lahab, pasti akan menjawab, Allah yang telah mencipta langit dan bumi. Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, kalau sekedar punya tauhid rububiyah, jangan terlalu bangga. Sebab orang kafir juga percaya tauhid tersebut. Tanyalah si Acong, siapa turunkan hujan? Tuan Allah. Dia tak pernah mendakwa patung yang dia sembah itu yang menurunkan hujan. Tuan Allah. Si Sami bila ditanya, siapa yang turunkan hujan? Lagi-lagi Tuan Allah. Untuk slang mereka itu Allah. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya, tauhid itu namanya tauhid asma wa sifat. Ustaz ingin jelaskan sedikit ya, sebab Ustaz pernah mendengar. Tidak betul orang yang mengatakan bahawa Abu Jahal, Abu Lahab itu juga percaya yang mencipta langit dan bumi adalah Allah. Kata penceramah tersebut, dan tak perlu Ustaz sebut nama Ustaz yang cukup terkenal itu. Ustaz tak suka sebut nama-nama Ustaz yang Ustaz bercanggah dengan pandangan mereka. Andai kata ada dengar Ustaz kata, sebenarnya jawaban orang-orang penyembah berhala itu, Allah pencipta langit dan bumi, itu sebenarnya di mulutnya saja, di hati tidak. Ustaz ingin membantah sekeras-kerasnya dakwaan itu. Abu Jahal, Abu Lahab, penyembah berhala,
itu orang Mekah. Dalam sejarah, orang Mekah adalah di pihak yang kuat. Nabi Muhammad di pihak yang lemah. Itu akhirnya Nabi Muhammad berhijrah dari Mekah, meninggalkan Mekah, pergi ke Madinah. Orang-orang munafik muncul di Madinah, bukan di Mekah. Sebab di Madinah setelah beberapa tahun, Nabi bina kekuatan. Orang-orang Yahudi dan Nasrani mula bimbang. Keluarga mereka tidak aman. Kalau umat Islam memenang dalam peperangan, mereka tidak layak mendapat harta pembahagian harta rampasan perang. Alah, kita akui sajalah dengan lidah. Muhammad mana tahu apa yang ada dalam hati kita. Itu namanya munafik. Dan munafik hanya muncul di Madinah, bukan di Mekah. Di Mekah mereka di pihak yang kuat. Untuk apa berpura-pura kepada Nabi Muhammad yang di pihak yang lemah? Oleh sebab itu jawaban Ustaz berkenaan. Sebenarnya jawaban Abu Jahal, Abu Lahab ketika ditanya siapa pencipta langit dan bumi adalah Allah. Itu sebenarnya munafik saja. Nampak Ustaz tersebut tidak tahu sejarah. Tak tahu sirah. Itu sebabnya berkali-kali angkelnya Abu Talib diajar oleh Nabi mengucap 2 kalimat syahadat. Angkel ketika nazak, ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abu Talib enggan. Abu Talib enggan. Sebab dia tahu bila implikasi, bila dia ucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, bermakna dia telah meninggalkan agama nenek moyang. Tak. Mereka di pihak yang kuat. Abu Talib tidak merasa perlu untuk berpura-pura. Mereka di pihak yang kuat. Sekali lagi, dikatakan bahawa orang-orang kafir punya tauhid rububiyah. Percaya langit dan bumi Allah yang cipta. Itu sebenarnya pura-pura. Tak betul. Sebab di Madinah, di Mekah tidak ada orang munafik. Belum lagi ayat lain. Bila engkau tanya, hai Muhammad, kepada mereka, wa may yudabbirul amr, siapa yang mentadbir alam ini? Turunkan hujan, panas, gempa bumi, tsunami, jerbu. Coba dengar apa jawaban orang-orang musyrikin Makkah. Fasayaquluna Allah. Mereka akan jawab Allah. Semua pertanyaan ini diajukan pada orang Mekah. Tanyalah hari ini kepada Cina ke yang beragama Hindu, yang beragama Buddha, orang India ke yang beragama Hindu, siapa turunkan hujan, siapa yang beri rezeki? Mereka tak perlu berbasa-basi dengan orang Islam. Sebab kita pun hormat mereka punya agama. Dia akan jawab Tuhan Allah. Ustaz bila balik ke Batam, beli sesuatu dari kedai-kedai Cina, peralatan untuk sekolah, El Yasin ke atau Mafaza ke, untuk tahfiz. Seperti umpamanya washing machine, seperti umpamanya dapur gas, beli umpamanya beras untuk anak-anak tersebut makan. Mengapa Tuan Haji banyak betul beli ni? Ni untuk sekolah lah.
Sekolah agama kah? Ya, budak-budak itu belajar agama. Apa kata Cina? Ini yang Tuan Haji beli, ini hadiah dari saya ya, hadiah dari saya. Mudah-mudahan saya tolong budak-budak itu belajar, Tuan Allah akan tolong saya. Tuan Allah akan tolong saya. Maknanya dia pun ada tauhid rububiyah yang boleh tolong dia. Dia tidak sebut berhalanya. Tuan Allah. Okey, kita berpindah sekarang kepada tauhid yang kedua. Bila kita mengesahkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya, maka tauhid jenis itu dipanggil tauhid asma wa sifat. Asma itu plural daripada isim. Isim itu nama. Asma nama-nama Allah. Itu sebabnya nama-nama Allah kita panggil al-asmaul husna. Nama-nama Allah yang baik-baik belaka. Di dalam setiap al-asmaul husna pula nama-nama Allah ada sifat-sifat Allah. Al-Hayyu itu nama Allah, Maha Hidup. Sifat yang ada di dalamnya hayat. Al-Alimu, Allah Maha Mengetahui. Sifat yang ada di dalamnya Al-Ilmu. Al-Hakim, Allah yang Maha Bijak. Sifat yang ada di dalam Al-Hakim, Al-Hikmah. Al-Mutakallim, Allah yang Maha Berkata-kata. Sifat yang ada di dalam Al-Mutakallim, Kalam. Itu sebabnya Quran Kalamullah. Nah, bila dari angle nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah, hanya Allah saja yang memiliki nama dan sifat itu. Itu namanya tauhid asma wa sifat. Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Melihat, Allah Maha Mendengar, Allah Maha Bijaksana. Itu bila kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya. Kalau kita telah memiliki tauhid asma wa sifat, juga jangan terlalu bangga. Kita masih kongsi dengan orang-orang kafir. Orang kafir juga percaya Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pemurah, Allah Maha Hidup, Allah Maha Mendengar. Lebih-lebih lagi ahli kitab, Yahudi dan Nasrani. Terus saja mereka berdakwah dengan kasih sayang. Sebab mereka tahu Allah punya pengasih dan penyayang. Walaupun ajaran yang mereka bawa itu adalah batil dan salah. Dah dua dah. Pak Ustaz. Walaupun Ustaz tidak nafikan, keyakinan kita terhadap nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah jauh lebih sempurna berbanding orang kafir. Yes. Antara lain mereka mendakwa anak Tuhan itu ada anak. Mereka mendakwa Tuhan itu ada isteri. Kita tak iktiraf. Tapi sekedar Allah Maha Pengasih, Allah Maha Bijak, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Adil. Sama kita dengan mereka. Walaupun tidak sesempurna kita. Oleh sebab itu bila hafal sifat 20, jangan terlalu bangga. Itu termasuk tauhid asma wa sifat. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, apa pembeza utama antara Muslim dengan non-Muslim? Jawabnya, tauhid uluhiyah. Uluhiyah diambil dari kata ilah. Ilah pula membawa makna Tuhan yang wajib disembah. Itu sebabnya, mengapa kalimat tauhid la ilaha illallah, la tiada
ilah, Tuhan yang berhak disembah. La ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan hanya Allah. Ini namanya tauhid uluhiyah, diambil dari kata ilah. Tiada ilah, tiada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan Allah. Tauhid ini yang orang kafir tak punya. Hanya tauhid ini yang Muslim miliki. Itu sebabnya apa kata Abdullah ibnu Mas'ud ketika ditanya, kalau surat Al-Fatihah itu inti, induk Al-Quran keseluruhannya. Apa pula inti surat Al-Fatihah? Langsung beliau jawab, Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau kami beribadat. Sebab kalimat itu sama betul dengan makna La ilaha illallah. Dan untuk pengetahuan semua, tauhid yang ketiga ini pembeza Muslim dengan non-Muslim. Kita memiliki lengkap ketiga-tiganya. Non-Muslim paling-paling memiliki tauhid rububiyah dan asma' wa sifat, tapi tidak memiliki tauhid uluhiyah, membuat mereka tetap berada di atas kekafiran. Mereka tidak layak menjadi Muslim. Sebab prinsip Muslim yang pertama, La ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Itu sebabnya kata ulama akidah, bila kita kaitkan dengan ibadat, apa dia Pak Ustaz? Tauhid uluhiyah disebut juga dengan tauhid ibadat. Di situ jalannya. Uluhiyah itu dari kata ilah. Ilah pula membawa makna la ilaha, membawa makna la ma'buda bihaqqin. Tidak ada yang berhak disembah. Itu sebabnya tauhid uluhiyah dipanggil juga dengan tauhid ibadat. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 56 dari surat Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kami tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepada kami. Oleh ulama tafsir, liya'budun yang terletak pada penghujung ayat itu dengan makna liyuwahidun, agar mereka mentauhidkan kami. Ustaz ulang, aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Kata Allah, beribadat padaku itu dengan makna supaya mereka mentauhidkan aku. Tauhid jenis mana yang satu? Tauhid ibadat. Liya'budun, supaya mereka beribadat hanya pada aku. Itu sebabnya tauhid uluhiyah dipanggil juga dengan tauhid ibadat. Baru dua. Ada dua lagi nama lain untuk tauhid uluhiyah. Nama lainnya tauhidul maqsud. Sudah jadi bahasa kita. Maksud, tujuan, matlamat. Dia ada kaitannya dengan ayat yang Ustaz baru baca. Az-Zariyat 56. Aku, kata Allah, tidak jadikan jin dan manusia kecuali dengan tujuan agar mereka beribadat kepadaku. Lihat, agar mereka beribadat padaku. Jadi maksud Allah cipta jin dan manusia, maksud Allah, tujuan Allah, matlamat Allah mencipta jin dan manusia agar mereka beribadat padaku,
Atas sebab itu, tauhid uluhiyah dipanggil tauhid ibadat, juga dipanggil dengan tauhid maksud. Ada satu lagi, yang keempat. Tauhid matlub. Tauhid uluhiyah, tauhid ibadat, tauhidul maksud. Sudah kita jelaskan. Apa dia, Ustaz? Tauhidul matlub. Matlub itu dari kata talaba. Talaba. Bahasa Arab, talibun, dari kata talaba, talibun, maknanya student. Taliban, dua orang student. Bahasa Melayunya penuntut, pelajar, talib. Lalu bila talaba ini maknanya menuntut, talibun orang yang menuntut, matlub yang dituntut. Bagi yang biasa belajar bahasa Arab, dia faham bentuk-bentuk itu. Kalau kata kerja past tense, talaba, telah menuntut, ditambah alif pada huruf pertamanya menjadi talibun, itu membawa makna subjek, orang yang menuntut. Itu sebabnya talib itu student. Tetapi apabila dari kata-kata talaba, menuntut, ditambah mim di depannya, ditambah waw sebelum akhir, jadi matlub, maknanya dia berperanan sebagai objek yang dituntut. Syariba, minum. Orang yang minum sebagai subjek. Syaribun. Bismillah. Yang melakukan perbuatan minum, Ustaz dipanggil syaribun. Air yang diminum, dari kata perkataan syariba, minum, yang diminum menjadi masyrub, ada mim di depannya, ada waw sebelum akhir. Masyrub, air ini masyrub, yang diminum. Jadi kalau talaba itu menuntut, talibun yang menuntut subjek, matlub yang dituntut. Nah, kalau begitu maksud tauhid matlub membawa makna tauhid yang paling dituntut oleh Allah dari setiap insan dan jin, yaitu agar kita mentauhidkan beribadat hanya kepada Allah. Beribadat hanya kepada Allah, semua kita dituntut. Sekali lagi, setelah kita bahas sebagai kesimpulan petang ini, ibadat maknanya beribadat, maknanya menyembah Allah, mengabdikan diri kepada Allah. Dalam Islam, ibadat ada 4 jenis. Bila ada kaitan dengan hati, namanya ibadatul qalbi, seperti ikhlas, sabar, tawakal, takut, mengharap. Yang kedua, bila ada kaitannya dengan lidah, namanya ibadatul lisan, termasuk berdoa, isti'anah, memohon pertolongan, istighasah, mohon dilindungi dari malapetaka, zikir, basmalah, isti'azah, semuanya itu ibadatul lisan. Yang bila berkaitan dengan badan seperti salat, jihad, puasa, itu namanya ibadatul badan. Ada lagi namanya ibadatul mal, ibadat harta, seperti sedekah, zakat, infak, wakaf, penyembelihan, nazar. Nah, keempat-empat ibadat ini mesti, karena ia adalah ibadat, mesti ditujukan pada Allah sahaja. Tidak boleh ditujukan kepada selain Allah. Bila itu terjadi, syirik hukumnya.
Kemudian kita berbalik kepada jenis-jenis tauhid. Bila kita tauhidkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya, itu dipanggil tauhid rububiyah. Allah mencipta, Allah menurunkan hujan, Allah menghidupkan, Allah mematikan. Bila kita mentauhidkan Allah dari sudut nama-nama dan sifat-sifatnya, tidak ada yang punya sifat seperti itu. Itu namanya tauhid asma wa sifat. Tapi dua tauhid ini, bila kita miliki, jangan terlalu bangga. Sebab non-Muslim juga punya tauhid ini, walau tidak sempurna kita. Pembeza utama antara Muslim dengan non-Muslim adalah tauhid uluhiyah, yaitu keyakinan kita tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya Allah. Jangan syirik terhadap Allah dalam bab ini. Tauhid uluhiyah diambil dari kata ilah. Nama lain tauhid uluhiyah juga dipanggil dengan tauhid ibadat. Karena kita mesti beribadat hanya pada Allah, tidak boleh kepada yang lain. Dia dipanggil juga dengan tauhid maksud, yaitu maksud atau tujuan Allah cipta cipta manusia dan jin. Maksud Allah cipta jin dan manusia adalah agar beribadat pada Allah. Itu sebabnya dia dipanggil juga dengan tauhidul maksud. Dan dari tiga jenis tauhid tadi, yang paling dituntut oleh Allah adalah tauhid uluhiyah atau tauhid ibadat atau tauhidul maksud. Oleh sebab itu dia dipanggil juga dengan tauhidul matlub. Tepat sudah jam 7 petang, maknanya 1.5 jam Ustaz sudah bercakap tentang apa itu ibadat, apa itu tauhid, apa itu jenis-jenis ibadat, apa itu jenis-jenis tauhid. Mudah-mudahan dapat memberi sedikit kepahaman pada kita. Kalau masih belum faham, sila dengar YouTube yang disediakan oleh adik kita Abdul Mubin. Boleh didapat dalam Facebook, insya-Allah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada juga manfaatnya. Ustaz kira kita akhiri saja dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah rahmat kepada ibu bapa kami masing-masing, sama ada mereka masih hidup atau telah meninggal dunia. Dan cucurilah rahmat-Mu, ya Allah, kasih sayang-Mu kepada mereka, sebagaimana kesungguhan mereka mendidik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada petang ini kami dapat pencerahan tentang jenis-jenis ibadat dan jenis-jenis tauhid. Ada di antara kami yang masih lagi belum faham sebelum ini. Tapi alhamdulillah kami sekarang sudah faham betapa penting mengetahui jenis-jenis ibadat. Betapa penting mengetahui jenis-jenis tauhid, supaya kami dapat membezakan antara diri kami dengan non-Muslim. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah segala dosa-dosa kami yang ada kemungkinan kami terlanjur melakukan syirik sedangkan kami tidak mengetahuinya. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikanlah kami dalam husnul khatimah, bukan sebaliknya dalam su'ul khatimah. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna
waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda bertambahnya amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, jadikanlah kami sebagai ummatan wasata, yaitu umat yang adil dan umat pilihan. Umat yang adil membawa makna pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya, dan umat pilihan pula adalah menjadi umat yang terbaik dalam pandangan-Mu ya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.